Buyabafika kuwe masitama kushika lokubukhangela phakathi kwegumntana notata ingoba ngubani lo muntu losihlangula agqithisa umyalezo kumambodo ngoba uthe kwawuvuka wathi mama ngivukele ethongo ngathi qaqisa ngathi makwenze ngolo hlobo phambi basibheke ethanjeni kuba ngabe besingayenzanga lonto besizawuhlala zizazela hleka somhle manje bubulela ubuhlwele enkundla kamama kanti bulebulela ubuhlwele bakwachisana bakwandebe bakwakhophoyi kanti bubulela ubuhlwele bakwathahla bakwandaye bakwangqungqushe bakwahlaba ngobubende bakwadakile bakwandamase bakwasiqelekazi bakwafaku bakwaletha bakwalibele bakwakhwangesha bakwasolizeme bakwaqala mgqubeni bakwanituka bakwatyelelehle bantu bubulela ubuhlwele begqirha lam bakatshawe bakamdange bakatshiwa bakabhotomane bakwangonyamana bakwarharhabe bakwaingwe bakwakhawuta bakabulawa masixamashe ndifuna sitsho ingoma ezimbini before sibheke ethanjeni asihambeni entungoma gqirha sekhaya sidinwe sonke uyaziqonda udinwe uphuma ecaleni noba nditsho kwesitele thina sifuna uhamba masixamakushe ndifuna untombelela umbolo mani zolibanzi masixamakushe uyimise uphinde ugatyeni andombelelela ngoma yami yasebugqirheni emveni koko ndayimisa ndikunike odwa wenze ngohlobo uqhela ukwenza ngalo phakathi kwezinkundla zasemampondweni kamakho Tingani pambeni na hele tingani sisibhanga ameya tingani pambeni ameya Sikayi nazi bakutheni moya wami usezantsi kodwa yonke into iyaphikiswa asibulele ke sifele sihleke sakho bhayi akwakhetshe uyibuleke mina neqala xa sisithi